Ka amaya ensa emo yabo no botuko korua ase ebunge ya Nyaribari chache ase ya mateye mokorua se kanyori ya tumaini igigotoka ime ward ya bobaracho banyareko bagweso kena kobori abantore bwate okuganyo kuya banyareko babako basira helio kwene kinga banyareko baba gwikirania kerengo gikibese kikeganeirie erinde banyareko baba koira omwanchwa obo yore omwana ase nyagitari banyareko bakwenyorera obubwenia boisa ine kolengana na barabo nigo omwana oyobo anyarete kobaga gochaka koruara bunaliota sokoro kwae engana anyarete kobage koirera bono mochando oyokoranda kegima na kwene kiabuna omwano yo onyarire kobaga gotwara omochando omonene kolengana barabuni go bigo banyare koba bakwerigiarigia yanene chinchira baranyare koba bagwikirania ekerengo giechibesara kini bono yababereire kongu kegima asabali bate biringo na banyare koba konia enibo yabo kolendeti baranyare koba bagwikirania ekerengo moriki oito milrede mumanyi na nyarakoba gagoikirana se wodi yo yabo baracho ime kenyoro yatumaini na gutwarigerera robatiro kobati Ubororo ni gobogendrete kubata amateyamo kurwa ase kenyoro yatumaini ime wodi ya baracho kubatika no mwana bo ase leta Bridget Mora uyore ase kirasi kya grade 3 kurwara okuguru ase chinchira chobo tutukanu enga kyalenge kurwa roche goikabono atari konyara kugenda nonyane skuru ase ahitiriwe chinyagitari kulendetera nyora bakonyi bonde bwensi kubatikana buna nigo batabwati nonyane chibesa buna ngina akoerera tagite kurwa December mwaka uria na mutumete roti barengero na mumuru mwabo oikanchira ochakodoka tayaya mama na iguru kuguru bengo mate toreke biru ekyo tukutansi watayane tinywe yanti ngonya kokoro kinyone tingonya kokumbi nyone bigoti katumo mwana bwendugo yana akanda kamatoreke biru ekyo umwana uyu akachaga kurira kamate yaya swakoraki suorari kanya kumungura nemete yeke gusi kabgarende nemeki yatiana tigamungure mwana ngamungura ewiki eyeri mwana akanga gutachangu imukina irecho nande nareta nyumba kaimoki ngaira keumbu mwana ngamoki keumbu ko bekwe ward kana mu abe ari ward munyagitari mano keumbu ko ndikere transfer go chibosongo munyagitari mwana ngamubika mwana akabe ku emergency kaberororo mwana akakwege siri mambia ebogaki munyagitari akande ya mama wewe enda nyumbani mtoto ana ugonjwa karenta ngonya kumungura nemete Ngina koro omwano yo nigo aine kiabuna omwano yo abeire kago chandeka nigo atebire nonya sokoro yae nigo arumuroire na ise nigo achiete akabatiga mwana wakabere iskaiga paka chibesa bona chiaburi no mwako ito iskaiga igaro alengo mutaka aganera gagitensa gati kokogoro paka rugo chibesa twagwate tukamobeka chichuma mwana na ari sikogaiga mwana tuwatikende omwari mukuru ase skuru yoboroso yali omweri ase omwano yagosoma nigatebire buna eskuru batemire kubakonya ase kulinde bono nigo aganetie obokonyi bonde we contributed mwano ya kairu x-ray kairu x-ray ne lab test bono wikira bono iga na takiro gokonyo singencho kuguru kwa yokorana libwali yae ndibwato muchando monne kiagara arenge applied bono igukuguru kware mari so twa nare kugania aba baminto bari no kugania kuya tubwatera no ndina changa kidogo uyu mtoto tuwese bono ekerro kyabo ekenengo chia ase abasamaria baya amona baraigwe sokia na kubakonya elindo mwana obo anyorobo gwenia na kugendereria amasomo buna abana bande ani twaro rero mwana mabira ani moko marorera mabira gakyo mucyo yone guru mutaka na abana bararora bamura nditabuga tikende nonya iga bali busapi bati ni kuragira inchara hambu atenko ande akonda rimo na tora kacha amugora kende nyono machara tuwa timbwa ati nyone sinkore mabana inchi baminto muna matuwa nyakwenda no kuguru ko nyakugunda kore ndo cyango butorwa go kikaki mwari wanja manko onyaga akya baisimiga baminto ga kichanda nojo minto donya toto ga kya baisimi wo mwensi pimonyi wete ga korwege ga kimwari wanja monyu ekafana ya minto ga kisimbara atiraki nojo minto chanda na donyo mongino mongaini ga kimwari wanja monkonye prime ga kimwari wanja monkonye ga kimondwandro omwana oyo nenchache kondusio botako ga kimwari wanja monyi monkonye
mwankonya ga mwonyi webirebe Kuripota ria Egetaseni kia Ndizi TV, ile taliane Mildred Momanyi.